Je vais les enlever un petit peu, ce que je peux enlever, c'est pas trop grave. Ces petits points noirs, c'est les cendres qui sont retombées dans la chaudière. Alors il y en a toujours dans le fromage d'alpage. Ça ne va pas faire de la moisissure parce que c'est du brûlé. Ça restera en 2 points noirs et dans le fromage d'alpage, on le tolère. Il n'y a aucun problème. Ici, on peut chauffer au feu de bois. On travaille dans les chaudières en cuivre. Le cuivre, c'est un très très bon conducteur de chaleur. Dans l'Europe, en général, on ne fait pas comme ça. On ne peut pas faire comme ça. On a des ustensiles en bois, des tables en bois. En Europe, c'est interdit. On travaille tout avec l'inox. Mais l'inox, on peut mettre un point d'interrogation, comme beaucoup de choses d'ailleurs. C'est un mélange d'inox de 5 métaux, dont le chrome. Et le chrome, on met un point d'interrogation au niveau cancérigène. Voilà. Nous, on n'est pas tout le temps dans l'Europe. C'est pas pour ça qu'on peut le faire. C'est qu'on a pu sauver cette manière de faire ici, au feu de bois, dans nos chaudrons en cuivre, avec du bois. C'est parce que ça fait partie de nos patrimoines. Et tout ce qui fait partie du patrimoine a, entre guillemets, une exception à la règle. Ne rentre pas dans la règle des grandes choses. Alors, on a pu sauver. Néanmoins, on a 1 à 2 fois par année un grand contrôleur qui vient, des denrées alimentaires, qui vient contrôler notre matériel, notre façon de faire. Ben, il était là hier toujours, il est à 8h matin, puis il est reparti à 4h soir. Donc, souvent ça se passe bien, il y a des fois de petites choses à améliorer, à changer. En général, ça se passe assez bien. Il vient contrôler notre façon de faire et notre matériel. Là, je vais sortir la masse d'un coup, je vais mettre ici. On ne voyait pas maintenant. Pour moi, ça c'est une mesure. C'est plus simple pour moi. Ça va faire 4 vacherins fribourgeois. Là, c'est environ 70 litres par vacherin. Je mets là, puis 10 minutes après, je coupe en 4 et on mettra dans les moules qui sont ici. Un alpage, je ne l'ai pas tout seul, je l'ai pas deux. Là, j'ai mon aide, mais mon aide, il a la corde pour le moment. Alors, quand on est tout seul dans la vie, ben, on doit se débrouiller. Alors, on fait comme ça, mais ça va quand même. Avec le grand. Ah ouais. Il arrive à tout prendre. Ça, c'est pas pour une femme. Voilà la sortie du fromage. Oh, le ketchup. On l'a sorti en tout cas une deuxième fois. Là, on a sorti le plus gros. Il reste toujours quelque chose. On a sorti une deuxième fois, chercher le reste. Et si je n'ai pas bien travaillé, je vais dire encore une troisième fois.
par-dessus. Des fois, je compare là, on va pas comparer, mais si vous à la maison, de temps en temps, vous faites le pain, dans la pâte, c'est un peu pareil, quand on fait le fromage. Là, des fois, le fromage, qui est un petit peu plus gros que l'autre, c'est pas si grave. Quand vous faites du pain, si vous faites deux miches, ils ne sont pas toujours pile les deux la même chose. Et bien, au final, pour que ce soit bon, c'est pas si grave. Alors, nous, c'est un peu pareil. La circonférence, elle sera donnée, mais des fois, on a 1 centimètre d'écart dans la hauteur, ça c'est pas si grave. Ah, c'est normal, c'est artisanal. Voilà. Alors, on va directement rajouter dessus. Bah, tu peux monter, hein, si tu veux. Moi, je ne vois pas non plus. Hein, Maintenant, on va l'emmailloter, le fromage. L'emmailloter. Je compare des fois, pas tout à fait, mais dans le temps, nos mamans, nos grands-mamans, tout le monde, plus ou moins, nous ont emmailloté. Alors lui, ça fait la même chose, on l'emmaillote maintenant. On va même lui remettre un peu de filet dessus. Ça va le réchauffer. Bon, il ne fait pas si froid aujourd'hui, mais il perd quand même 2-3 degrés à la sortie. Alors on va le réchauffer. Et j'ai même mis le couvercle dans la chaudière. Un, ben, c'est pour le réchauffer. Mais deux, ben, il a la même ambiance bactériologique avant de poser sur le fromage. On le lave tous les jours, bien sûr, mais avant de remettre sur le fromage, on le fait comme ça. On va mettre un peu de poids pour sortir le filet. Et dans environ 10 minutes, on va couper en 4 et on mettra dans 6 minutes. Voilà, alors là, j'ai un petit peu de temps. Je vais expliquer un peu la chaîne. Donc le fromage, on va le couper dans environ 10 minutes, le mettre là-dedans. Et après, on va le retourner plusieurs fois durant la journée. Vers 19h, la dernière ce soir. Sur la deuxième ou troisième tournée, on va mettre ça sur le fromage. C'est une marque de caséine, c'est un macaron on appelle. Et cette marque de caséine, il y a un numéro, il y a plusieurs numéros, mais il y a un numéro dessus. Donc on va mettre la date à laquelle on l'a fabriqué. Et ce numéro qui est dessus, CH6070, c'est notre numéro d'agrément à nous. Donc dans tout ce qui est denrées alimentaires, on veut savoir où ça a été fait, et quand ça a été fait. Pour le fromage, c'est son passeport. Même si ça ne part pas à l'exportation, ben, ça fait partie. On veut savoir ça, c'est normal. Il a passé la nuit ici, le fromage, on va le laisser là jusqu'à demain matin. Et demain matin, quand on va arriver, on va le dépatouiller, c'est-à-dire démouler. Et il va déménager un petit peu. Vous avez peut-être vu en arrivant à côté de ce chalet, il y a un petit chalet avec des tableurs, des bâches. Là-bas, c'est notre cave et notre saloir. Donc le fromage, demain matin, il va faire comme vous. On entend comme nous aussi, pas souvent. Quand vous allez à la mer, vous allez nager dans l'eau salée. Ben, si vous faites bien la planche, ben, vous flottez. Ben voilà, ben, le fromage, demain matin, on va le mettre dans son bain de sel aussi. On va le laisser différemment dans le bain de sel longtemps en fonction du fromage qu'on a fait. Quand on fait le petit fromage, d'1,5 kg, on ne va pas le laisser trop longtemps parce qu'il y a plus d'eau, donc on le laisse environ 8 heures, autrement il sera trop salé, dans son bain de sel. Le vacherin, on va le laisser 10 heures, il va flotter 10 heures dans son bain de sel. Par contre, la pâture, le gruyère ou le lutin, on va le laisser 24 heures, c'est une journée complète dans son bain de sel.
Sur le fromage du bain de sel, on met la colle sur des planches, sur des tableurs. Et là, on va le frotter la première semaine, tous les jours à l'eau salée. Après, on va continuer de le frotter, mais environ 3 fois par semaine, jusqu'à sa consommation. Pourquoi? On veut qu'il ait une belle croûte. Voilà, c'est bien si le fromage il a une belle croûte. Mais ce n'est pas le phénomène principal. On continue de frotter régulièrement notre fromage, c'est que si on ne le fait pas, la colle il va se dessécher. Puis si c'est sèche, eh ben, il va fendiller quelque part, il va avoir une fissure ou l'autre. Et là où il y aura une fissure, eh ben, il y aura de l'air qui va rentrer. Et si l'air rentre dans le fromage, ben, la moisissure va s'y installer. Donc c'est hyper important de garder cette humidité constante au niveau de la croûte jusqu'à sa consommation. Dans la chaudière, il reste le petit lait, on a dit à peu près 90% d'eau, ben, il reste 87-88% de liquide. Et avec ce petit lait, si on veut, on peut recommencer l'opération, donc on peut repartir en chauffe. On le fait de temps en temps, pas souvent, pourquoi? Ben, parce que si on repart en chauffe, on fait une deuxième fabrication, on doit monter cette fois à 93 degrés. Ça demande beaucoup d'énergie, beaucoup de bois. Et si on était reparti en chauffe avec celle-là maintenant, si on est ressorti 3-4 kg de fromage, au final, c'est tout. La nature, c'est comme ça, on a déjà sorti avant. On peut pas. Au bout d'un moment, il n'y a plus. Ce fromage-là s'appelle chez nous le Sérac. C'est un fromage maigre, c'est un fromage de la deuxième fabrication, le Sérac. On va le consommer, pas pour l'affiner, on va le consommer dans les 4 à 5 jours. Le petit lait aujourd'hui, on va le prendre au cochon, c'est leur nourriture principale. C'est une nourriture assez maigre. Mais le porc d'alpage prendra peut-être 1 mois et demi ou 2 plus pour un tas, s'il vous plaît, bien dodu, bien gras. Et certainement que sa viande sera de meilleure qualité aussi. Moi, j'ai plus ou moins fini là. On va passer au film. Ici, on travaille avec la nature, bien sûr. Nos vaches, elles goûtent de l'herbe qui a beaucoup de flore en alpage. Cette année, un peu moins, avec le mauvais temps, la grêle qu'il y a eu, ça a pas mal saccagé. Les encas de pied, le casse au pied. Ben voilà, ça revient un peu maintenant, et ça ira quand même. Nos animaux, nos vaches nous donnent leur lait. Et avec ce lait, on peut faire du fromage. Ce fromage, c'est le fruit à la fois de la nature, parce que nos vaches goûtent de l'herbe. C'est le fruit de nos animaux avec qui on travaille. Et c'est aussi le fruit de notre travail. Je vous remercie de votre visite. On passe au film. Et merci d'apporter un peu de soleil. Ça va. Merci. Ok.